Well, spell 1, O-N-E. 2, T-W-O. 3, T-H-R-E-E. 4, F-O-U-R. 5, F-I-V-E. 6, S-I-X. 7, S-E-V-E-N. 8, E-I-G-H-T. 9, N-I-N-E. 10, T-E-N. 11, E-N-E-V-E-N. 12, hindi niya alam yung 12. Ulit, 12. 12 nga eh. Tapos, 13. 15. Bilang kang by 5. 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. By 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. By 1. 1, 3, Spell dog. dog. D-O-G. Spell mommy bet. M-A-M-I-B-P-E-T. Spell mamilok. M-A-M-I-L-O-T-I-K. Spell Pusa. anong tawag sa anak ng pusa? Kitten. Anong tawag sa anak ng aso? Puppy. Anong tawag sa anak ng kabayo? Kabayo. Corn. Colt?